mahita dame ni debata na sumurong siyan salugot roha ima na mga ramuti ati-ati do pikiran mo na di bagasan Kristus Jesus tugatay. Amen. Oras marihita sa loob na. Barita na uli na kabihatan di bata di minggu tasadayon apen na parajulo i manata sura di buku panulirang Yesaya bidu 10 sada ayat sada 1 ayat 10 saunama hatani di bata dungi ruar masada tunasyat kondisi isay jala marparbuwe sada tubis na tubusian orana. Jadi songgot matu ibana tod dini jahuba tod dini habis suhon dokot habis taran tod di panuturio doha kubun tod di parinotua do biar maruput jahuba jala halomuan na doha dola to maruput debata jaradang mangum ibana markulu tu parni dan ni matana jaladang mangum ibana markulu tu nabi ningin di pinggolna marhiti hati goratai umon akana pugus jalan marhiti sitong apati koson na to kana dangol di tanaon jalan marhiti batahi ni pamangan na libason na tanaon jalan marhiti tod diniwirna bunon na halak percahating jalan hati goran do hohos ni guting na jalan habonaron hohos ni anakna disima maringan gupul di labung ni biru-biru jalan manggupang babiat di labung ni habing jala tapak do anak ni lubu babiak do pinahan nabi namok jala dana namet marmahan nasida rak mercapal malubu do babiak jala tapak murung aka anak nabi jala panganon ni singa du songon durbiang jala poso-poso marmemiam di lapung ruang ni guluk dari jala dana na burasiran susu mangarorohon tangan na turuang ni libi dangbe macah hati manang mangaku na sila di sadok duluk habadiaku ay kuparwinotuan di jauh pada tanah on suhut songon aik ni laut mangkupi todolanang jadi masa madina sadari uso-uso maak kaparbiku di urat ni si Isa na pinatidang bahan pertonggol ni akabangso jala bangulun na doha mulia nam idon sahana na parjulo sahali hutabi hami mahita saluna selamat ape marihita saluhuna jala di topi ini minggu tasadarion ima raja ni hadameon nanaing roy adorang sopina hiba-hiba turbugon adong masada barita namar donga puda disada luat adong meraja nama sai bujuk alai tegas jala dang si ida buhi raja sado dihakolongi bangsona do rakyat nadu ibana alani ketegasan do alani hasit toman ditonga-tomani bangsonen dan pilit manang hukum dan si idabuhi dusdo dia do panirajai namora manang nasangap manang napugus mana sunur kiebe dusdo dibahin ibana jala songoni akka aturan masay marlaku do ditonga-tongani harajanna alani hasit toman do alani keadilan nabinenna habe disadatiki adong ma namanakko ima namanakko si panganon sian istanai jala ilaporon akka prajurit nama bahwa mereka kehilangan makanan dia makadongan dum diboto soni didok ikut uhumod do halak namanakko jala ikon bayi doa itu siapapun orangnya harus dihukum dungi disuruh ma ditelusuri isi do panakui
Ternyata dia makadungan nama nakui ima pemakna sendiri. Tasonggok do sudi bangsui. Tasonggok do nang akka panglima na kaparajurit na. Sungguh dia manamasan no. Buhado tuson. Ala di boto rakyat itu di boto jolmaido bahwa raja natigas jalan sida besok na suku-suku marohana. Buhada benon na manghukum umat nai. Buhada benon na Allah mabain hukuman tu umat nai hobar tu hukum na berlaku. Songgok dorohani natorobi. Alai sahak ma di keputusan lahu penghukuman diputus semua hukuman kepada pencuri imana kengani panakku si pangalan nasionistane akan dicambuk 100 kali nina marwani jala didok ikut cambuk ma inateng alai dia makadungan dinalahu uhumani Roma nanai mamuhum suruh dirajai jala didapat terrajai ma umat nai jala dibuka ma dali nai jala digati ma umat nai gabi rajai ma menggati umani rajai ma dilibas sampai 100 hari sampai suwi nama bermudari nama dagingna doho pak nai alani licingi Ola do sudi mangangguhi natorobi. Ola do sudi mangangguhi dangadong naso tangis. Mernida holong niroha. Mernida keadilan. Mernida hasintongan. Mernida nabinani rajai. Sudi harap nama nodur. Tuma tangis. Situ tuma. Mernida nama saya. Alani dia makadong asaha porsyang ado nanay taida. Siya tupukon ng siyan barita nama saya. Na parjolo ima na indohonon ni nama saya hobar tutope ni minggulta. Raja Hadamion na naingruin. Jesus sungguh raja na pinay ima. Jesus raja ng tadok ima sibuat dami. Ino na dihasi holi. Bangsui jalido na binasa ni panorirang Jisaya. Sana siyan akka panorirang na jino jalan na pinilit ni Bapa Ima panorang Jisaya. Laho paingotton manorirangi bangsa Israel nama say takang rohana sida. Ima sinijang roha tegar tingkup jalido na binasahan ni Tuputon. Dido tumpu toma imana rodo si Jisaya patol hason jamita nabinuan na ima paingotom bangso Israel asa takas na sida ima barita nabinuan ni si Jisaya taringo tu uhum sugut alay uhumi dua sada di uhumi mabuan halwaw sada mabuan hamatian. Ya halak naso olo di bagasan hamubaon ima tu hamatian alay halak na olo majalo hamubaon ima gabi tu hanguluan. Napa nihut nang dohonon ni si Jisaya marhiti tuputon ima asa nang takas do marihiti ko barang na pinasa ni panurangi masay tabu molotaida siya turpukong sada-sada di ayat na perjulu 1 ayat na badua unon idot tamah ima taringot tu isedo raja si Pardaming. Ia raja si Pardame nandok na ima na tabay maima Jesus
diharoronai raja nata puji nata sobai imat na disonggopi to di Jehovah disonggopi to di habis syukur do habis tarang to dini panuturio do agugun to dini parbinotoan do biar mira Jehovah lapatan na disi iya Jesus raja nanang roy tumasay di mana dong habis syukur di mana do habis tarang di mana do panuturio do agugun jala di ibana do to dini Jehovah do to dini parbinotoan hidup ben na setadok rupani nasa halak na sinonggopan ni to dini dewata to tunakkan ngani ima halak na bisu kala na pistar halak na malo halak na gugu halak na dibagasan panuturion biar mida Jehovah ido imanakkan ngani nata do maringanan dibagasan toddi molununga martoddi tunakkan ngani bui ma di ida sakap ni dibatan ima na songgok jala ido na dohon si saya asa tung songgok matoddi ni dibatan tutonga-tonga ni bangsoy na baduaw di ayat 31 ayat opati di ayat 31 ayat opati ima tung di halmohod di batado hadaulaton dia mahadaulaton ni ima nakkaningani na di halmohod ni dibata di ngulutang hadaulaton tay di pamucion di piliata di parsobota iya pamelioni doh parsobaw na ni halomon di bata di hadaulaton na limon di bata ima molo jongjong hati koran doh sitong hidup di ayat opat hati koran tahi ihumana marhiti hasitongan pati kosonna jala marhiti batahi ni pamangan na libasonna tanon jala marhiti dinibirna bulon na halap percah. Jadi ia haroro ni iman akaningani si balua manang si raja damai nenen roi mabuan keadilan mangalihun iman akani hati goran jadi tangan binalipe jadi mulu saya taruh dui bahwa kedatangan Yesus Kristus kedatangan Mesias itulah menjamin dia me hasil tongan di tonga-tonga ni bangsoon menjamin hasil tongan iman di tonga-tonga ni colma mono taida pedi portivion taida hati korani sifata hacik doro hamar ni dana sep somal ni dok tajam ke bawah tumpul ke atas herana bui ditur alai taingo maanggo di bata songon raja Jesus nang rotu portivio dak songoni tetapi bahwa dia benar-benar menunjukkan kebenaran hasil tongan ini alanima asa dibayingo siya kita didok bahwa hati korani do hohos nigutingna namar lapatan habonaron ima di hohos sontu dirina gabi ima taridan sian dia nakengani panguhumon neng pabahinan neng nabatuluhon didok isido Jesus isido raja lamenan rui ima sibuan pasu-pasu raja nanang roi sibo pasu-pasu ando pasu-pasu na taida di haroro ni si balwe imam boi di bagasan dami dia me didok nak ne onom satu ayat 10 dangadong bedi si par mutu-mutu dami perbadan gopul do biru-biru jalan namang gopang do babiat di labungi habing lapatan na babiat do akada dana rak marmem-mem rak majapal glublo babiat rak murung jala singa songoni nang rak marmem-mem poso-poso jala songoni nang danga dongbe nama cahati nama lapatan do itu taida di haroro ni raja si bedame bahwa kedatangan Yesus Kristus Allah tidak lagi ada batas-batas, tidak ada lagi iman akan tembok-tembok memisah, tidak ada lagi keran-keran alai nunga marhiti haroroni si nanidok na Mesias nanaroi ima Jesus nama butuh hita hadamem dan si idabui
Danga dong batasan bedisi alai alani holong ni rohan di batang damai naman hidup benar damai hidup mapunak ni danga dong ungutumu bedisi jala dina sadari uso ma akka perbigu jala dipatidang ma i manakay ni undot hamuliao di tonga-tonga ni Portibiong alani madihita dong asaha porsiam marihidi tupuko takas di pengat ita molununga di pasa jauh pasu-pasu natu ita tapak kemei gabi asa ngapun di warna jalala manotong mahita pasol hoto di taturi bata unang ma julu ro'uhum asa adong panol ita tapu marohata saliling mangulu ita naing mahita tapayas ngulutam jala totok kita songon hatan itu hatang dia may ikon mangulu hita di bagasan lo manirohanang tekas di doktu bang sujuda nang tu hita tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadak buat tardo bainoku songon hita nang perara songon abit hasupa gabi songon hapas domse ima songon jamita na bulan nasalpu molo tu bangsui di patupa bain hasani dosa tu balam matu hita molo tu bangsui di patupa haluau lam matu hita molo tu bangsui di patupa hadamion lam matu hita atong asatama hita dia dupan di dibata asatama hita nang gabi songon anak di dibata tapi baru mah dirita gabi siti rumah hita diganu lakata diganu col mana humalik kita ima gabi piliata ima gabi parsok boto teribata jala totong mahita gabi songon di bagasan topik ni minggu ta di tikyon ta caloma Jesus no gabi raja dame ima napadame huk kita di bagasan kita tabai ma Jesus na gabi si pardame di bagasan kita atau tatomu-tomu ma di na perjuluhon laho madok di bagasan urta romaho adi rajas pardame na mga dami ruadungun nami nang hurian nami nang pikiran nami nang sadok mulo nami amin mulia tema Tuhan di hatam nabadi napengotok kami asa totok kami Tuhan hot di bagasan lo meniroham amin.